Hai, apa kabar semua anak-anak? Sehat? Baiklah. Hari ini saya mau mengajar kamu satu topik yang sangat penting dan serasa kamu sudah pernah pun belajar di sekolah rendah. Dalam asas sains komputer ini, benda ini ataupun topik ini sangat-sangat penting sebab dia memang akan tanya masa kamu tingkatan 2, 3 dan tingkatan 4 bila kamu ambil sains komputer, dan tingkatan 5. Bukan sampai tingkatan 5 saja sebenarnya, masa kamu bekerja nanti di apa? Di swasta kah, di kerajaan kah, kamu pasti akan nampak cata alir nih. Cata alir nih untuk membantu kita apabila orang lukis cata alir, dia membantu kita untuk apa? Tahu kan apa langkah pertama, mula dia apa, terus nomor 2 apa proses dia, ketiga, keempat, kelima, dan paling akhir selalunya adalah tamatkan. Jadi tujuan cata alir ini untuk membantu kita lebih bersedia untuk membuat sesuatu perkara, apa tindakan kita yang seterusnya. Dalam asas sains komputer ini pun penting juga, perlu ada langkah demi langkah. Jadi cata alir ini membantu kita melakukan satu proses langkah demi langkah. Oke, kita tahu next apa kita membuat, next apa kita membuat, begitu. Oke, so jom kita tengok apa simbol yang perlu kita tahu dalam cata alir. Mesti tahu. Jangan sekadar begitu-begitu saja kan kamu tidak tahu. Selamat datang lagi ke channel Segu Seteri. Hari ini untuk pelajar tingkatan 1 yang mengambil subjek ESK, saya mau ajar kamu mengenali simbol dalam cata alir. Okay? Penting nih untuk kamu mengenali simbol dalam cata alir sebab nanti tingkatan 2, 3, 4, 5 kamu pasti akan jumpa dia lagi. Oke, yang pertama simbol bujur. Oke, simbol bujur nih, ini adalah simbol untuk mula, ataupun start. Dia ada dua, satu kita mula, satu tamat. Jadi kita lukis simbol ini adalah dalam bentuk bujur. Oke, bujur. So ini mula, ini tamat. Mula dan tamat punya simbol adalah samalah, bujur. Oke. Fungsi dia nanti saya kasih tahu apa fungsi simbol mula dengan tamat nih dalam cata alir. Oke. Ingat, bujur, mula dan tamat dalam bentuk bujur. Alright. Simbol yang kedua adalah, ini susah nih mau sebut nih. Simbol apa nih? Simbol parallelogram kan, parallelogram. Kamu nampak simbolnya nih yang sengit tepi nih. Oke, itu kita panggil simbol parallelogram. Dan kalau dalam cata alir kita guna dia untuk input dan output. Oke, balik pula. Oke, simbol untuk input dan simbol untuk output. Kamu lukis dia punya bentuk nih, begini sengit sedikit, lepas itu lurus. Itu adalah untuk input dan itu adalah simbol untuk output. Oke, sama, input dan output ini simbol dia sama, tapi fungsi dia berlainan. Nanti fungsi dia saya akan terangkan apa fungsi dia nih. Oke, input dan output. Oke, simbol yang ketiga dalam cata alir semasa kita melukis adalah diamond. Oke, bentuk macam diamond nih kan, diamond. So ini adalah pilihan. Oke, pilihan ataupun keputusan. Dalam soalan dia cakap, dia tanya apa nih simbol, keputusan ke apa. So ini adalah untuk pilihan ataupun keputusan. Sebab kalau kamu nampak bucu dia nih, dia akan keluar nih, nanti ada anak panah sini keluar ataupun sini akan keluar. Dua saja keluar, sini atau sebelah sini ataupun sebelah sini. Oke, dia masuk atas, keluar di bawah, tepi ini atau ini. So ini adalah pilihan untuk membuat keputusan lah kalau ada syarat. Oke. Dia akan panggil syarat juga nih. Simbol ini kena panggil syarat. Yang penting dia adalah bentuk diamond. Kamu lukis dia macam diamond. Oke. Simbol yang keempat. Simbol yang keempat, dalam cata alir kita bila kita melukis adalah
simbol rectangle, oke, rectangle. So ini adalah untuk proses. Dalam Cata Alir kita panggil dia proses. Oke, kamu lukis dalam bentuk rectangle, dia adalah proses. Oke, proses. Jadi nanti kita akan tulis apa sini di dalamnya. Jadi sebenarnya kosong. Kamu lukis dia macam ini, nanti ada perkataan yang kamu mau tulis di dalamnya. Oke, so ini adalah proses, untuk proses. Fungsi dia nanti saya kasih tahu apa fungsi untuk proses ini dalam Cata Alir. Dan simbol yang seterusnya adalah ini, ya, anak panah nih. Ya, bila kamu melukis Cata Alir mesti ada anak panah kan, supaya kita tahu dia punya langkah-langkah tuh daripada mula sampai tamat, dan ada langkah dan macam ini kan. Jadi kamu lukis nih anak panah, nanti kamu kasih hitam dah lawa-lawa macam tuh, supaya orang paham baca kamu punya Cata Alir. So ini anak panah untuk aliran lah, arah aliran kita, oke, aliran. Oke. Dan yang terakhir adalah bulat kecil macam ni. Bulat kecil macam ni, ini adalah kita panggil penyambung. Penyambung ni, kalau kita punya Cata Alir, kadang-kadang Cata Alir kita terlampau panjang, Mbak. Kalau Cata Alir kita terlampau panjang, kita punya kertas akan jadi dua kan. Semacam mana kita mau, daripada kertas pertama kita mau sambung Cata Alir kita pergi kertas yang kedua, kita menggunakan penyambung. Nah, so nanti saya akan kasih tunjuk kamu cara guna penyambung. Dia bukan bulat begini, dia titik kecil saja, lepas itu disambung pi bawah di kertas lagi yang sebelah. Itu adalah penyambung. Oke. Kalau kertas kamu dia cukup lah, kamu guna penyambung. Kalau cukup tidak perlu. Nah, supaya kita tidak terputus, Pak. Kita boleh baca, kita baca Cata Alir di muka surat yang kedua. Saya ulang lagi. Oke, ulang lagi. Yang kita belajar hari ini adalah simbol mula dan simbol tamat. Oke. Terus itu simbol input dan output. Terus itu simbol pilihan dan simbol proses. Nanti ke semua simbol ini kita boleh gabung dah. Kita gabung dah, kita guna anak panah kan. Kita guna anak panah. Itulah Cata Alir. Saya rasa kamu pernah buat Cata Alir di sekolah rendah. Okay. Mana-mana lah kamu tengok Cata Alir yang ada di sekolah, ada anak panah kan. Jadi itulah contohnya Cata Alir. Oke, yang first time masuk channel sini jangan lupa kamu subscribe. Oke, subscribe saya punya channel nih. Saya akan buat banyak lagi video. Kalau kamu suka, kamu komen lah di bawah. Oke, kamu komen di bawah. Video yang seterusnya nanti saya akan bagi tahu kamu fungsi setiap simbol tuh. Kita belajar sedikit saja untuk hari ini. Tidak mau kamu pening-pening, kamu hafal dulu simbol yang ada nih, supaya nanti kamu yakin kamu boleh melukis simbol tersebut dengan baik. Oke, simbol ini tidaklah susah sangat, simbol biasa saja pun nih. Yang penting kamu mengenali simbol itu dalam Cata Alir. So itu saja. Kita jumpa lagi di bagian yang seterusnya pada minggu hadapan. Terima kasih.